Impaka mo ni Miss Janet Retamal, mangidadaolo ti Commission on Population, iti Siyudad Tilawag, at akila ti tulong iti parenting talk program, tapno mapatid keri ti relasyon na tinagpaitan na ti naganak, ken nagiti anak da. Imbatad na nga iti baet ti sana pa nakinawatan, when saan ang maibaga dagiti anak, dagiti problema da. Ket dito iti may sa kapintasan na wagas, tapno makapagkomunikara dagiti naganak, ken na dagiti anak. Kuna na dagiti ubing ket masansan at dagiti pagayam dati pagibagbagaan dati personal na problema da. Isut ga po na anarami dati programa tapno direkta ang maibaga dagiti anak iti sangsanwen da problema kadagiti naganak da. May nagkita ito kuna ni Ms. Retamal at ito siyudad ket adun dagiti natulungan da. Gapo kada ito a programa. Impeteng nang epektibo da ito gapo ta makita na no kasano dagiti naganak ken inna nga komunikar. Babay na ti panagsurat, ngison to ti basa ti asangwanan ti sagtunggal may sa. Kinananapay anapintas ti programa, tapno no saan laing asarsarilian dagiti anak ti problema da. Nadikat may baga direct na kadagiti inna, wano amma at dadape at umugkar ti relasyon iti nagbaitan da. Dengyan tayo man iti paseti na panagasarita. Kapag adama, may express nga talaga dagiti problema da. Asin pag-expressan da, amutay data, dagitay friends da, dagitay peers da. But we are trying to establish nga dagitoy pag-expressan da iti problema da, when happiness, dagitay naganda. Dati parenting talk na dayo. It's a communication, na effective communication wherein dagiti nga ubing handa nga agbain nga mang-express digiti karirik na it's very effective. Napaka-effective dito. No makadakay lang kuma during the dialogue kay digiti parents da. Amo tayo ket okay lang. But nung makitang gayon nga deeper ket dati nga nga scenario ket they need to write their parents. Kastamet digiti naganak da. Suratan digiti anak da. And then they will read ibasa dahil itisangwanan dagat adagayong kakas din mapaspasamak doon nga ipagtaingan nga amo tinaganak hamet amo dilit ay amot amo detay na anak at di amo tayo lang parang superficial lang ba awan ti deeper na nga understanding ka dito anak ken maganda the role of the parent ket handa may ni Miss Janet Retamal at ti mga idadaolo ti Commission on Population iti Siyudad Tilawag. Apay na open dito parenting talk program ado digiti agriri wenno digiti saan nga nagkikinaawatan na may panggap iti panang hold wenno pa nag taraken dati ubing Idol Joan. Awan Idol Bernard adayo tirik na dagiti anak kadagiti naganak da iso nga abapukpok ko dan ti direksyon digiti daddo Idol Bernard iso dagiti barbarkada ti kaduan nga pagibagaan dati problema da Idol Bernard. Ron na tanakad ado digiti naganan early pregnancy kadigiti nga gundaway here in Ilocos Norte ang naron tawag apay kasat background ko kadigitoy nga gundaway so karaman nga ta digitoy iti maikan iti pamagbaga Idol Joan. Awan karaman ni Jay Idol Bernard. Okay, go ahead. Damag iti Siyudad Tilawag kadwa 99.5 bas Lawag Idol Joan 15 tatak for me. Thank you.